imbaraga zima, hari imbaraga zima, hari ubushobozi bw'Imana. Imigozi yako shakurekura, rekura mu izina rya Yesu Kristo, rekura mu izina rya Yesu Kristo, rekura mu izina rya Yesu Kristo, rekura mu izina rya Yesu Kristo. Hari abantu baboshwe amaguru, hari abantu baboshwe amaboko, hari abantu baboshwe mu nda. Imana igiye kugira humura, weurira, weurushe, uremerewe, birarangiye. Haleluya, haleluya. Iyakuremye, iyakunze, niba ufise mu kuboko, nta mwana w'umuntu agufise mu kuboko. Oya ntabwo ari umurozi, oya uri mu kuboko kwisumba byose, uri mu kuboko kw'iyakuremye. Haleluya. Imana ikugirire neza, hatari amazi hacisha amazi, ataringaniye iharinganize, ahari imitungo yashindura ibiyaya. Haleluya. Imana yabwiye Abisirayeli bari muri Egiputa, yababwira ngo hasigaye rimwe gusa Farawo azobarekura. Ndagomba ngo uyu munsi wa nyuma kuri icyo kibazo cyawe mu izina rya Yesu, Imana ivuga ijambo rimwe gusa, ivuge rimwe bikoreke mu izina rya Yesu. Haleluya. Nagumye numva tubitangura igende bivuga ngo nyina yo kwibagira uruhinja yabyaye, umubyeyi yo kwibagira uruhinja rwiwe, ariko Yesu ntabasha kukwibagira. Kandi numvisugira imana akubwira ngo uyu munsi arakwibutse kandi akugiriye neza. Haleluya. Amariba yo haruguru nayo hepfo yuguruke mu izina rya Yesu. Abo twari ku wa gatatu twasangiye ku ijambo rivuga ku mariba yo haruguru nayo hepfo, ko Imana igiye kuyugurura. Haleluya. Hari abantu ngo bari mu gihugu cumye c'ubugaragwa, Imana igiye kuyugurura amariba yo haruguru nayo hepfo. Ngo amariba yo haruguru nayo hepfo urayahawe. Byizere, byakire, ubicakire ko amariba yawe uyahawe. Erega yewe ndakubabwira ni jambo, kandi jambo niryo ryaremye isi. Amen. Niryo ryaremye ibyo tubona n'ibyo tutabona. Iyo ubyakiriye bikubera nk'uko ubyakiriye, nk'uko ubyizeye. Nimba uri mu gihugu cumye tagira amazi, amariba uyahabwe mu izina rya Yesu. Abantu batangiye kubohoka tukiri turahimbaza, abantu batangiye kwidegembya tuko turahimbaza Imana. Akari inyuma karahinda, uraza kubona ukuboko kw'Imana mu buryo utagigere ukubona. Wumve ko ari abansi bawe, abansi bawe nabo si bajya ubona, n'abadayimoni, ni imyuka. Iyo myuka ipfe muri iki gitondo mu izina rya Yesu, igutabare nk'uko bisabye mu izina rya Yesu. Iki gihe ngo Akisa yarumviswe mu gihugu cumye kitagira amazi. Haleluya. Umugabo wiwe aramubwira ngo saba so akugabire, aca aramubwira, aramubaza ngo uragomba ko ndaguha iki? Aramubwira ngo ngabira amariba. Haleluya. Kuko wandungitse mu gihugu cumye. Ndatangarije umuntu ari mu gihugu cumye, w'Imana imuha amariba yo haruguru nayo hepfo mu izina rya Yesu. Kandi ubyizere bikubere nk'uko ubyizeye. Wamugabira amariba yo haruguru nayo hepfo, kugira ngo iryo haruguru ryakama, iryo hepfo rize kududubiza. Iry'iburyo niryakama, iry'ibumoso rize kududubiza. Haleluya. Haleluya. Imana yagutoboreye amariba mwene data, wowe wizeye, wizeye ko Imana ibasha gukora. Biravuga ngo ibasha gukora ibirenze cyane ibyo twiyumvira, ibasha gukora ibyatunaniye, ibasha gukora ibyo twabwiye bene wacu biba bishobora. Haleluya. Wewe urushe, Imana yakwibutse. Kuwa gatanu n'umunsi w'iki
ni umunsi wo kuruhuka, ni umunsi wo gutangariza ubuzima bwacu. Haleluya! kugira ngo bwitekenze, kugira ngo tube mu mwitekenzo, tube mu mahoro. Haleluya! abantu, Imana yabwiye ngo abantu bari mu gihugu cumye. Wari umugitwe mu gihugu cumye, mu gihugu kitagira amazi, igihugu kitagira imigezi. Amen. Haleluya! ngo abami b'ico gihugu barabanesha, nawe abansi bawe uhawe kubanesha mu izina rya Yesu.